śpiewając tę piosenkę. Pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię. Jesteśmy niepokonani, tę wojnę już wygrywamy. Pełno komplikacji i zwrotów akcji, my dalej stoimy tu dzielnie, by walczyć. Chodźcie do nas, nie do bezwzględnych ludzi, jeżeli są z was takie serio kozaki. Może są wściekli, może są straszni, ale to tylko stwory z ubikacji. Wystarczy, że podejdziesz ich od tyłu, naciśniesz na spuszkę i koniec tej bajki. Jestem dzisiaj w formie, wychodzę na bitwę i jak origami się składają sami. Będziemy się śmiać, że goniły nas kible, gdy ich pokonamy.